Jirikindeng adum arai malo Meghalaya State Pen nang Parlosi akimi constituency Mukro Baratopu MDC constituency akimi Kaselama puthak hampang asongotum phirangkya mai kangnipong. Lasomsi Nijang Karbi Anglong District ang Kangalo, Meghalaya State Pen Jirikindeng adungaray malo marong Meghalaya State Pen ng Parlosi akimi constituency Mukro Baratopu MDC constituency akimi Kaselama puthak hampang asongotum aning samse pen phirangkya mai ingniponlo alang letum kaning jepon alam the na person hendo te athe pilama ke kecheng si bang iltung ki pugang tung bang ke tim Karbinglong ke Japon ake hai tuliram long hang ake hai Omor Singh kiso lapenan parla tim Karbinglong atum anatum alang litum Karbi Anglong along le chejor det la kache jor bange kape kali la bangke amethang aing hoi ajakong lapen tangka mahajoine si jasemet pet bangke Karbi Anglong along le chejor det Piposi Karbi Anglong le along le chojor det lapen piposi chojor det buki punang kong mabangke pini arni amta non het jong non soluk sodak dokok soluk sodak mukro long mukro kali long halapu border pen kilometering koira pho angkang jirikindeng nang le kai umkhirmi nang lit et mukro umkhirmi nang lit et jirikindeng nang dai kai an hada election campaign Jaintia Hills long abangso district councils alang lituma kilik ke do mate halaso election campaign nang kilut lapen candidate mata Karbi Anglong ke do abang phi lapenan pada campaign mata dak umkiru jirikindeng nang dai kai ansi dak campaign nang kilut nang ceng tanglo tangde pini rina terang pi kona to kedoke pini tuliran hang ke hai pini kona to kedoke pini Omor Singh tiso ke hai pini kona to kedoke athe pi bangke pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kacharitum amnek kabe cekrong et anu kangthong cekrong et lapen kache charchi lapenan parta aking ari kabe cekrong et kupia potma polotang te pini lasipunan koklok Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke Japon ake hai tuliran hang lapen ari sang hotum Karbi Anglong along li chojordet son na pedo la election campaign la pen non nile tum kajunong bang ke pu jirikendeng ana thupensi candidate tame hala pukit hurdun lason se ke theklong kache pati dun se ke theklong lasi labang so la so election nang bi mate la pu ladak pen kache pati dun bang la bang la ke unconstitutional la pen la ke illegal la ke aron kali lasi piniani nilitum Karbi Anglong Autonomous Council tim Karbi Anglong phan karjunan ko abang kelalo alang tum piniani anta anggo cingpudun mang hayang we alang tum dak local representative EM Rina Terang piak hai pilipunon MLA Robsing Teron ka hai lipunon lapen tim Karbi Anglong tum alang tum MP CM tum anta piniani alang tum anggo cingpudun hayang we alang tum lam thesi cepak langun hayang we bangke matha me melo alang tum labang so give and take pen tong long le bangke alang tum chejor lo Meghalaya phan West Joint Hill phan pijar lama puda arjume melo Khironi pen Mohanteron Karbi Anglong live